Get through my morning routine with me, in Welsh. Let's go. Deffro, waking up. Ymestyn, stretching. Agor y llenni, opening the curtains. Brwsio dannedd, brushing my teeth. Cawod, shower. Gwisgo, getting dressed. Amser coffi, coffee time. Pacio bag, packing a bag. Bant i'r gwaith, off to work. Beth yw dy drefn y bore di? What's your morning routine? More from Welsh Wednesdays next week. Mwy gan Ddydd Mercher Cymraeg wythnos nesaf. Hwyl am y tro!